Ando 23-25 augusto, po stadiono Cluj Arena, va avela o baro kongreso le martorengo le Jehovaske, kaj bušol Phenen i Vestea Laši. Ko Kluji o programo va avela nkërdo ande trin šiba, kodola kaj len sama po kongreso va avena te šon trin scene po stadiono. O programo va avela ande le šiba kažikani, magyaro, thavi romani. Maj but džene kaj den duma i šib romani, va nkërena kuvântări, haj va sikavena amenge materialea video. Pregătisarde pe discursuria, înregistrisardea pe materiale video anda i šib romani. Pregătisarde pe sea o sistemo audio-video, kaj o kongreso te ašunel pe anda i šib romani. Po stadiono Cluj Arena si le ažukërde le Roma anda diferime kulturi anda i România, thavi Roma kaj va avena anda šov thema anda i Europa. Kadea sar vi kaver evenimentea kërde le martorendar le Jehovaske, či trebul te pochinen khanč kaš te den andre ko kongreso. Čikiden pe love, haj orkon si lo ažukërdo buhle vastenca. Kado bërš, kodola kaj len sama po kongreso phenen kă va avela te dikhas jekh materialo video specialo, jekh kotor anda i drama I viața le Isusoski pi phu haj leski bukhi anda o Del. Kadaj drama si li kërdi pala le bukhea kaj si le skriime ande le štar evanghelia anda i Biblia. Ande amaro them sas kërdi jekh kampania ande savi sas akharde Roma anda maj but thana kaš te aven ka o baro kongreso. Pakheas kă but Roma va avena po stadiono. Kamas te akharas sea le Romen ka o kongreso. Si pharo te ašunas već laše, maj but ande amari šib. Anda kodoja kamas te akharas sea kodolen kaj žanen i šib romani. Kothe va avela te ašunas numaj već laše. Le kongrese ande šib romani kaj kërde len maj angla le martor le Jehovaske ažutisarde bute manušen. Na hasaren tumaro timpo te ašunen već nasul. Invitisaras tumen te ašunen jekh vestea laši, savi va zurarela tumaro pačamos ando Del haj ande lesko šavo.